Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ကိလေသာဘေးကွာဝေး ဆင်ဖြူအေးတော်မူ၍ အပူဇော်ကံလေးတန် သစ္စာမှန်စွာ သိမြင်မြတ်ဘုန်းရှင်အား ကြည်လင်မြတ်နိုး လက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးပူဇော် ဖူးမြော်မှန်လျှော့ ကတော်ပါ၏ရှင်ဘုရား။ ကောဋဝဂ္ဂော။ Koṭase vipassayamānaṃ saṃyojanaṃ sabbamatikkhameyya. Taṃ nāmarūpasmiṃ paṭissamānaṃ akesanaṃ nanupadanti dukkhaṃ. Yo ve uppāditaṃ koṭaṃ tattha bandhava vāraye. Tamantā tadebhūmi tasmiṃ gaho itato sano. Na koṭinasinaṃ koṭaṃ assāduṃ sārunasine. Sine kaṭatthiyaṃ dānena tissena likhavādinaṃ. Tissampāne na kuṃseyya tissa appameyyacittho. Etehi diṭṭhāne kicce devā na santike. Ahiṃsakā yo muniyo niccaṃ kāyena saṃvuttā. Te yanti accutaṃ ṭhānaṃ yattha gantvā na sossati. Saddhācārapālanaṃ ūragaducchakkhinaṃ. Nibbānaṃ adhimuttānaṃ atthaṃ kiccanti āsavā. Purāṇametaṃ duggāhetaṃ issattānamiva. Nentane tuṇhimāsīnaṃ nentane bahumāninaṃ. Mitabhānepi nentane natthi loke anentito. Na cāhu na ca bhavissati na ce tatthahi vijjati. Ekantaṃ niṭṭhito poso ekantaṃ va passaṃsito. Yañce viññū passaṃsati suve ca suve suve. Icceta hoti medhāvī paññāsīlasamāhitaṃ. Nikkhañcammo na tasseva koṭaṃ niṭṭhitumarahati. Devāpi taṃ passaṃsati brahmunāpi passaṃsito. Kāyapakkhopaṃ rakkheyya kāyena saṃvutto siyā. Kāyaduccaritaṃ hitvā kāyena duccaritaṃ care. Vacīpakkhopaṃ rakkheyya vācāya saṃvutto siyā. Vacīduccaritaṃ hitvā vācāya duccaritaṃ care. Manopakkhopaṃ rakkheyya manasā saṃvutto siyā. Manoduccaritaṃ hitvā manasā duccaritaṃ care. Kāyena saṃvuttā tiṭṭhato vācāya saṃvuttā. Manasā saṃvuttā tiṭṭhate ve supati saṃvuttā. Koṭavaggo sattarattamo. Sādhu, sādhu, sādhu.